Хаар халыҥа биир миэтэрэ, онтон типпит сирдэригэр 2-3 миэтэрэҕэ тиийэр. Абый, Орто Халыма, Дьааҥы уонна Усуйаана улуустара омуннаабакка эттэххэ хаарынан көмүлүннүлэр. Дьон дьиэтиттэн сатаан тахсыбат түгэннэрэ кытта үөскүү сырыттылар. Саамай улахан охсууну тыа хаһаайыстыбата ылла. Сир сиигин көтүппэккэ эрэ тута халыҥ хаар түһэн аллараа плюс градус буолан, кыра үрэхтэр, күөллэр тоҥон быстыбаккалар сүөһү ото суох хаалла. Бу тутааһына диэн. Өссө ыарахан балаһыанньа сыспай сиэллээххэ хаһылыктаабатаҕа ый кэриҥэ буолбут. Ирэ-ирэ тоҥорон сир кырса бүтүннүү халыҥ мууһунан бүрүллэн сытар. Бэйэлэрэ да сатаан аһаабакка аас-туор сылдьан аны буурҕа билиэнигэр түбэһэн үгүс сылга оҕутта. Официальнай дааннайынан уонтан тахса төбө диэн ааҕаллар. Ол эрэн бу барыллаан түмүк. Ордук элбэх сүтүктээх Кэбэргэнэ нэһилиэгэ. Сөбүлээн көрүллүбүтүнэн биэс улахан сылгы суох өлүгэ булуллубутуна убаһалар аҥаардара оттон дьиэх да диэххэ суох буолбуттар. Онтон сороҕор хайыҥы маршруттарыгар хаалбыт сылгылар пока кыайан баран көрүллэ иликтэр. Суол кыайан тахсар кыаҕа суох, уонна көрүүтэ суох буолан онон быстар олорор. Онтон булуллубут сылгылар туруктара олох мөлтөх, бүтүннүү мууһуран сылдьаллар. Сиэллэригэр кутуруктарыгар инчэҕэй чөмөхтөммүт улахан хаары соһо сылдьаахтыыллар. Илиэрэ, маннык өлөр сылгы. Онон хайдах да итинник условияҕа сылгы кыстыыр кыаҕа суох буолан, быйылгы баһаларын барыларын идэһэлииргэ күһэлэннилэр. Абый улууһугар биһиги прогнозпутунан сылгы ахсааныгар оҕустары таккыга диэн былаанныыбыт. Ол иһин бу саха боруодатынан сылгытын иитээччи улуустарга биһи задание турурдубут бу быйылгы сыллааҕы төрүөхтэрин Абый улууһугар анааннар хаалларалларын курдук гына. Ити убаһаларга онтон улахан сылгы сүтүгүн толуйуу билиҥҥитэ быһаарылла илик. Оттон сүөһүлэргэ күн-дьыл кыралаан астар кэмигэр бөртөлүөтүнэн комбикорм тиэйиллэр итиэннэ көрүүчэй көмө уопсай сууммата 18 мөлүйүөҥҥэ тэҥнэһэр. Синоптиктар этэллэринэн 30 сылтан бэттэх маннык көстүү бэлиэтэнэ илик. Олохтоох кырдьаҕастар эмиэ күһүөрү кыһын маннык ыарахан балаһыанньа буолбутун өйдөөбөттөр. Наар олунньу ый буолла да буурҕалаах, кулун тутарым буурҕалаах. Ол даҕаны үс хонук кэлин түһэн баран тохтуу буолар этэ. Билигин дьэ олох тохтообокко биир түһү дьиэ таһын күрдьүүтэ суол таһаарнаҕын эрэ олох мин метр биэһэн биэстээх киһи буоллахпына олох миигин икки төгүл үрдүк. Хотугу улуустарга буола турар айылҕа туругун учуонайдар климат уларыйыытын көстүүтэ буолуон сөп диэн сабаҕалыыллар. Аан дойдуга примерно биир эрэ градуһу тиийбэт туох элбээтэ, улаатта температурабыт. Бу хоту дойдуга буоллаҕына балтараа-икки градус, сорох сиргэ даже үс градус буолла. Онон климат уларыйар уонна температура эрэ буолбатах. Бу хаарбыт, ардахпыт түһэр эмиэ элбээн эрэр. Учуонайдар этэллэринэн, сөҥүү түһүүтэ ортотунан 10% элбээбит. Бу кэнники 30 сылы кытары тэҥнээһин түмүгэр оҥоһуллубут дааннай. Оттон хоту улуустарга миэтэрэлээх хаар түспүт эбит буоллаҕына, Саха сирин киин өттүгэр хойукка диэри хара буорунан көрө сытта. Бу көстөр кадрдар алтынньы 15 күнүгэр Нам Хамаҕаттатыгар түһэриллибиттэр. Манна муус уонтан тахса сантиметр халыҥнаах гына тоҥуор диэри кыраһалаабата даҕаны. Холобура, Дьокуускайга хаары бу курдук анал маһынан кээмэйдээн көрдөххө, саамай халыҥ сиринэн 5 сантиметрга тиийэр. Бу курдук көстүү киин улуустарга барытыгар итиэннэ Өлөөн улууһугар бэлиэтэнэр. Оттон хотугу улуустарга төптөрүтүн билигин алта ыйдааҕы нуорма түһэн турар. Бу биһи будкабыт, самый главный быт, термотох халгын температурата. Биһиэхэ билигин температурабыт минус 16-19. Бэҕэһээҥҥиттэн бүгүн сылаас тыаха бэҕэһээ 1 градуһунан тымныы этэ. 16-17 кыраадыс тымныы диэн Дьокуускайга сэтинньи саҥатыгар нуорма. Ирина Куприянова күн-дьыл кыра да уларыйыытын барытын кэтиир, сурунар, туһааннаах сиргэ ыытар. Манна кыраадыс да аҥара улахан суолталаах, үлэ кэмэ төгүрүк суукка салҕанар. Быйыл метеорологтарга ураты сылааһын эрэр. Оттон аһа хаарбыт аҕыйах түспүт бу сылга. Бу сылга уопсайынан өлбөх уларыйыы бар. Хаар да өттүнэн, температура да өттүнэн. Сентябрьга, сентябрьга халаас баайыта. Кырдьык, быйыл айылҕа үгүс уларыйыыларын көрдүбүт. Сайынын олус ардахтаах, угут, тымныы дьыл ааста. Оттооһуҥҥа харгыстары оҥорон үгүс улууска былаан туолбата, от хаачыстыбата быстар мөлтөх. Хатас олохтооҕо Иван Жирков урукку сылларга үүнүүлээх сирэ быйыл аҥарын эрэ биэрдэ. Тыа сирин киһитэ быйыл айылҕа уларыйыытыттан тутулуктанан кыстыкка киириитэ хойутаабыт. Ардахпыт кэлэн түстэ түс буола турар. Инньэ гынан бу мунньулларыгар хаачыстыбата оһоҕоттор. Хара дьүһүннээһинчэ. Уонна бу сүөһү өлөрүүтүгэр иһин эмиэ кыратык хойутаатыбыт. Хаар түспэккэ хаарбытын кэтэһэн ыраас этиһиэри. Инньэ гынан хойутаан өлөрдүбүт. Ирбэт тоҥноох Сахабыт сирэ бүтүн планета климатыгар оруола улахан буолан атын омук учуонайдарын болҕомтотун күүскэ тардар. Япония Нагоя университетын профессора Хиями Тицуя биһиги республикабыт климатын 1995 сылтан үөрэтэр. Кини 20 сыллаах үлэтин түмүгүнэн уу эргиирэ кэһиллэн кэнники кэмҥэ сөҥүү үксээтэ диэн этэр. Кэнники кэмҥэ хотуттан уонна арҕааттан Саха сиригэр сииктээх салгын кэлэр буолан олус элбэх сөҥүү түһэр буолла. Итиэннэ бу өрүстэр муустарын чарааһааһыннарыгар дьайыа дии саныыбын. Онтон бу күннэргэ хоту улуустарга холобур Абыйга күнүскү температура 10 градус эрэ иһинэн. Маннык күн-дьыл балаҕан ыйын бүтүүтүттэн турар. Сылаас халлаан өрүстэр турууларын хойутатта. Орто Халымаҕа, Үөһээ Халымаҕа уонна Уус Яна сорох ирдэринэн норма 5-6 төгүл үрдүк хаар түспүтэ ыйдааҥҥыттан да. Онтон буллаҕына Абый, Муома, Аллараа Халыма, Аллайыаха районугар үс-түөрт үрдүк норма снега выпала Онтон өрүс тоҥооһунугар да Орто Халымаҕа холобура наһаа элбэх хаар түһэн халаас баайы итии погода буолан өрүспүт хойут тоҥно. Икки нэдиэлэ курдук хойут тоҥно. Саха сиринээҕи гидрология салалтата иһитиннэрэринэн кэнники 12 сылга Саха сирин хайа да эбэтэ икки нэдиэлэ хойутаан мууһура илик. Онон бу салааҕа быйылгы сыл эмиэ бэлиэ буолла. Онтон Өлүөнэ өрүс кэмигэр турбута, ол эрээри алтынньы бүтэһигэр биирдэ хаар түспүт буолан дьыл хойутаата диэн ааҕаллар. Ол аата тыа сирин дьонун үлэтэ барыта атахтанар. Холобура, бу мауһу маассабай ылыы билигин дьа саҕаланна. Онон былыр-былыргаттан саха киһитэ күн-дьыл хаамыытын диэн күн-дьыл туругун кытары быстыспат ситимнээҕэ чахчы. Мария Дмитриева, Роберт Набиев, Вести.